ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango yati pakutha pa sabata ino akhala atamaliza kuwerenga zotsatira za kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe idapha Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu ku Chikangawa mboma la Mzimba. Tikulandireni omvera nonse kulikonse kumene muli pano pa Dreams Media, pomwe timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana. Nkhani imene tabwera naye mtsiku la lero ndi nkhani yetu yokhudza ngozi ya ndege yomwe idachitika mu Chikangawa ndipo idachotsa moyo wa Saulo Chilima kuphatikizapo anthu ena asanu ndi atatu. Tikupatsireni ripoti lomwe wayankhula makamaka lomwe lalembedwa pa Times 360 Malawi. Ripoti limeneli likufotokoza mwatsatanetsatane zomwe nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango yayankhula ku nyumba ya malamulo. Takhani pompo chifukwa tikhale tikupatsirani zimenezi, komanso tikhale tikufotokozera ziwiri zitatu koposaposa, tikhale tikupita mu comment section kuti timve zomwe anthu akuyankhulapo pa nkhani imeneyi. Tiwerenge ripoti limeneli motere. Nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango yati pakutha pa sabata ino akhala atamaliza kuwerenga zotsatira za kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe idapha Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu ku Chikangawa mboma la Mzimba. Poyankhula pa programu ya kulinji lero, Mhango ati anayitanitsa malipotiwa okhudza ndegeyi ndipo anayamba kuwaunikira lachisanu sabata yatha. Mwa malipoti atatu omwe anapatsidwa ati amaliza kuunikira ripoti loyamba lomwe bungwe la BFU la ku Germany linatulutsa, ndipo pano akuunikira ripoti la kafukufuku yemwe anachitika kuno ku Malawi. Kenaka ati ayambe kuunika ripoti lomaliza la BFU. Malingana ndi Mhango, akamaliza kuunika malipotiwa apereka ndemanga yawo kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi kumulangiza ngati ndikufunika kuchitanso kafukufuku wina kapena ayi. Koma atafunsidwa za zomwe apeza pa zomwe awerenga, Mhango ati sangayankhule zambiri pano, komabe apeza kuti anthu ena ambiri omwe anayitanidwa kuti akapereke umboni ku komiti yofufuza anakana kupita, ndipo anthu ambiri omwe anapereka umboni wawo amapereka umboni wawo mwamantha. Mhango atsikimizira Amalawi kuti iwo akuunikira malipotiwa mwa ukadaulo ndipo apereka langizo loyenera kwa mtsogoleri wa dziko lino posatengera mbali. Mtsogoleri wa dziko lino atangolumbiritsidwa kumene, anati adikira kuti nduna yoona za malamulo idzamulangize choyenera kuchita pa nkhani asanapange chiganizo chokhazikitsa kafukufuku wina kapena ayi. Walemba ripoti limeneli ndi Leah Malekano. Monga tonse tikudziwa kunena kuti pa 10 Juni chaka chatha kudachitika zinthu zoopsa kwambiri mdziko muno, pomwe ndege idagwa mu Chikangawa ndi kuchotsa miyoyo ya anthu 9. Anthu akhala kuyankhula nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhudzana ndi ngozi imeneyi. Kuyankhula kumeneku kudapangitsa kuti boma likhazikitse kafukufuku yemwe adafufuza komanso kutulutsa inquiry report, komanso amene adakoza ndege imeneyi makamaka bungwe limene la BFU lidafufuzanso zokhuza ngozi ndipo nalonso lidatulutsa malipoti ake awiri. Anthu ambiri akhala ndithu akuyankhula zochuluka makamaka pa nkhani amalipoti amenewa. Pano boma lasintha ndipo boma la DPP lalera kuti likuunikirabenso malipoti amenewa ngati nkofunika kuti kafukufuku wina achitidwenso. Tikhale tikuyang'ana kuchokera kwa nduna oona za malamulo amenewa ndi a Charles Mhango kuti kodi iwowa atiuze zotani.
Nkhani yaketu ndi imeneyo yomwe tikupatsirani pakadali pano. Timangofuna kuti tingowerenga ripoti limene limelembedwa pa Times Affiliate 60 Malawi. Koma tisadapitilize ndithu tatiyeni tithamangireni comment section komwe tikhale tikuwerenga maganizo a anthu osiyanasiyana kuti kodi zinthu zake zikuyenda amotani. Comment yoyambirira kuchokera kwa Chimplite wa Mami akuti Black Box ili kwani jamani chonde. Clement Chitekwe akuti like that Catholic bishop said, there was someone who saw the whole accident. There is an eye that saw exactly what happened on that day, and one day we will know the truth. When you are considering to do another inquiry, please as well consider the cost and what the amount of money can do to the life of many Malawians. Lastly, consider the families that have lost their relatives on that accident. Consider them. This might bring back the pain. Comment ndithu chimene kuchokera kwa Clement Chitekwe. Comment ina kuchokera kwa Zane Kwaja Kondowe akuti the way you have addressed the late Dr. Chilima in the first paragraph, Salos Chilima as if he was just a mere citizen. Simon, that man was our vice president. Mpokola John Lincoln akuti welcome to Maula prison ija ndikuiona ikuchitika in real life tsopano. Amenewa ndi maganizo ndithu anthu osiyanasiyana amene akuyika ndithu maganizo awo makamaka pa comment section imene ya pa Times 360 pomwe akuyika maganizo awo makamaka pa zomwe nduna yoona zamalamulo yayankhula pakhudzana ndi ngozi ya ndege yomwe idachitika mchikangawo. Nkhani imeneyi ndi nkhani yomwe idadzetsa misonzi yochuluka makamaka m'maso mwa Malawi ambiri. Aliyense adakhudzika chifukwa palibe ndi mmodzi yemwe amene adayembekezera kuti izi zikhoza kuchitika. Timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana pamudzi pano. Tangopangani subscribe, like, comment, komanso share chifukwa zimenezo ndi zomwe zimatithandiza ife kuti tizipitirira kumachita zomwe tikuchita panozi. Until another next time, ndingoti mwakoma nonse zikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.